келесі соло деп айтайын, Зак. Иә. Найти One-ның осы жылғы пландарымыз, біз Кореяда сол жақта біздің партнерларымызбен осы жылдық камбэк сол жақта болады. Осы жақ, сол жақта бізде альбом жазылады Корея мамандарымен бірге. Жазда тек қана балдар барады сол жаққа. Мүмкін жаңа жылға дейін болады. Көреміз енді, иә, көреміз. Камбэк Кореяда болады деп айтты, Ербол атаға да қатырады екен. Бірақ, біз қазір үлкен дайындық үстіндеміз, алдағы уақытта Корея еліне барып қалуымыз мүмкін. Және ол жерлерде бір жұмыстар жүруі мүмкін, белгілі бір адамдармен. Қандай адамдар, не жұмыстар, оны айтуға болмайды, негізі, сол. My Music Test ол жалпы бүкіл әлем бойынша осындай сұраныстар жүргізетін болады. Қай елде көп бір белгілі бір сұраныстың немесе сандары бар. Сол санға жеткен бойда біз сол қалаға барамыз. Негізі бүкіл әлемді шарлап қарағымыз келеді. Енді ол My Music Test пен біздің жанкүйерлерге байланысты, қаншалықты біз қай жерлерге барып үлгереміз, осы жылы немесе келесі жылы деген сияқты. Бәрі осы жыл болып қалуы мүмкін.